ia mo mo tatou ave le whakatai ma vi ia ki ia tatou ni ia na ki suna ia lai ia amatanina tatou sitai ia hoi haleluya ia haleluya matou kwata tele no matou tamare ni ba matou tia pea haleluya fa ma una se vi inga haleluya awalo lo fale ma lo wana le ia matou le e tele tu la fo ina matou lo matou fa fo ni si sai inga venga ni yaso fa tai da ku inga ia matou sa e malutia lo na tu sua yo ala o to ko fa inga venga sai ai mana tua na le se no na o fio sa ia ila to ko mato uma ele fai na mato mai le fia aba tu ia to ole le inga le fa manu ma le o le tu o e te tau na la e o fu fa pare ina o e inga lo mato o le tu o le amutanga ma le ngata o le tu funga ma le mata i sau la o le alefa ma le omeka o le tu o e te mo moa e te muli so se mea sa mātou iai ro mātou tua ia nga mātou ai atu e angi mai o matangi ma wha tō mai ti munga ro mātou haleluya e lei se mea mātou te whiwhiwhi e oro soi fuara ro fio ro mātou tua e te whaasauina ro lātou soi fuara mo ro mātou ora ale o mātou maua e nei a whiawhi o le alanga o le whiawhia o le alanga o le mātou maro mātou o le aua i a toa ro mātou tua awa le to mā ia pēra o whio e whaabavau o ro mātou taro nei a whiawhi mafuta mai lo nganga pa ia te taito ruina i mātou a mataina e lau whio nei o karame toi whai ua lau whio o le inga e whafo i atu oia ro mātou tua. Haleluya. Taro whamanuia i nei whai whiau o mātou mafuta ai o mātou tamā. Ai le ngata fo lea le whaatonu o le nei pol kalame ro mātou tamā. Sunga i whai whiau i a Mike. Iai le anga le leia ro whio. I le nei pol kalame ro mātou tua. Iai au whaamonianga ro mātou tamā ia te ia. O ia le whaatonu o le nei pol kalame ro mātou tua. Ia anga le leila u fio ia te ia fo ile poto ia te ia o le poto e mama ia te oi e fa malusia ai tele o nisi o nganga ro mai o fa penao na nga i mai e fa o ni por kalame i tolu ni maota ro matu tua talo ile u fio mana tua na yo matu te tai ile nei fiafi sunga le apostolo ia Calvaria tunga mala mal tua ia heda tunga mala ai mai se ona la umana vola mato ngavenga a apa tu ia yu alfa maloro ai fo sitasi o mo voi mai o tino le nei fia o ia Yesu o le ri o fa maloro nga o mo fo yo nei fia Talaiga o to umo e tinga ina ma ma tia ia venga aba tu ia te oia mato wa venga wa mo e mama e te wha mama venga ia i mātou i ngā ruenga whia gai mai mātou ro mātou to mā. Taro fo i sunga i whawhia gai ngā uma ro mātou o tua ma whare tua. I so si whata whai tau ranga o whawhonga mai nei por kalambia ro mātou o tua. O tu ele mana o la mātou te taro o te whiawhi ro mātou to mā. Whamaruia mai rau whio ia i mātou e rese malosi. Poso mātou poto ro mātou o tua. Mātou te riro fo i onda whai o se mea. Pe ale whaatasi mai le nganga pa i o rau whio. Ia i mātou. Musu ina i o mātou roto, mātou te whaamaro rosi pea. Tau le tau o le manu maro. Mātou sawa wari pe i rumo ro mātou o tua. Ai aua mātou te o tua ro mātou o tua. Wa o rumo iai manuia o rau whio. O ro whaatalitali mai iai rau whio mo i mātou ro mātou tamā. O nāra mātou te tāro le lea fiafi. Anga le reifu e lau fio i disi o saungi ngā renga o le lea fiafi. Tai e lau fio pui lato tonu o whai ngā renga le pōro mātou tamā. Sauina i lato le mana o lo toto ro mātou. Se o no whai wina ngā renga le nei pō fo i a inga. Vi ia pēa lau fio ro mātou tamā. Stei mātou tala noa ia o fionga ro mātou kutua. Fisoa swani mailo o nganga pa ia i mātou. Ina ia whaia me uma, whaia ia nganga ma wha maoni mai atu oe ro mātou.
O ngana mātou te tāro le nei a fiafi lo mātou ta maa. Dio mātou se whamangalo mai mātou. E ale lo toto Yesu na whaamalingi ina i kare waria. O lewa lea matatoa e mangalo ai mātou te totasi. Ona o Yesu o mātou wala au atu nei. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Ya, o le atu la ngana whaaftai sunga le whaifi au ia mua malai. Ya, mo le taulanga vi inga ni tu na fiafi mo le tua na tai ni fiafi sai matatu tanga ia ni fiafi fo moi fa filo ia tu pa ia mal au fainga luenga tu tofi le tua so se fata fa taulanga le lo no manu wa se manuia o te mafana o Samoa ia mai se foi o nga luenga le tua so se fata fa taulanga ina ia tupu maola li tana le leia le malo le tua ia whailoa i atu oi le swafo Yesu Keriso tātou li mo tātou whaola whaafilo e fōi ngai mātua ma li fōi le whainaunga a maisio whaitua matausi o lava le malosi le nua whaafilo i atu oi le swafo Yesu Keriso tātou li mo tātou whaola ilo le whawhelo ai atu le sunga ia maiki o leo lo taiulu ia lo ia fōi le nei ngā luenga ia whamuia le tua i lau sunga ia maisa le ala leo Global TV i kono le nei ngā luenga ia whamuia fōi le lana au auna matwhaitua maisa i o le karesia mo le whaavanoina le nei whale le potu o lo alanga ai le whiau le malo le tua ina ia o atu i loto ma fina ngalo tangata umalawa e hala le tala le leia le malo le tua le nei la fiafi mato whiloa i le sunga le atinu malo fau ma puru ia laitu mai o le tu manu lea i al sunga fo ia mo malai whaisi au ia mo malai le tolofa ma ele ngā ia malo nei tangata o tu maunga wha unga seve ia mato te whawhiloa i atu i ati o le swafa ma malo Yesu Keriso o le tātou pon tā upulama le sfuma le fitu ngā ruenga nā suma fitu o le Faaauauina o le Talaiga Paulo Tesalonia Perea ma Atenai i le Malaga whaamisionare Lona lua Paulo masila ao yaila ua le tala ina le malo le tua ia ma le tala le lei o le finangalo le tua ia o tato yaile nei a fiafi le nei la fiafi fai foi o mata mai lungo ala te vave ala leo mai se foi o YouTube ia fa feilo ai atu o le sua foi ke riso lo tato wali tato ngā lua fatasi ia watu foi se tala nei a fiafi ia fai ma se auta moli lo loto mo lo finangalo a tato fa soa le upo le tua nei a fiafi ia nei la fiafi la amata mea mai le tu manula le sunga ia le atinu ia amata mea mai ai le mato por kalam nei a fiafi ia fa solo to hele mata tanoa tu ile upo le tua nei a fiafi mea le tua la mai moanga nei a fiafi o Yesu ia ka ko makalo fa bo ma ro so mo ia pa ia to ina ma te singa ma la pa ma ro ko ia so wala amen fa ia ni ta to ia le tua ia sa mo na we sila ane le utala o ta le nei na ua Faaauauina va Perea o le Faaauauina o le Talaiga Paulo i nu'u ia e tolu Tesalonia Perea ma Atenai ia e te maua uma ia nu'u ia i te tonga o le mataupu na e school fit na e te silasila i fo'ia ia pe ae faitau fo'i i lau tusfaia i le malanga lea lona lua whaamisionare a le apostolo Paulo lea nao mai e masila nao mai e mai o i Antioka ia o mai loa i teipe malusa ia lena filifili mai e Timoteo ia se ia ngai mai e loa i ngā ia rei ma se tala inga o tala lei na ia sia ato ai sea ia tusa mai upo le tua
se ia ngai mai le mana tua na uia uta mai le o mai va se o mai lo le aile ngo ia te roa ia ngale nga ilo le apostolo le mission mai masconia ia inala le na folau atu ilo I te roa le mele le ilo ai le falinga ia nga ia ilo masconia I end up I le aile ngo ia Filipi Io inale fatoa la unga mua ia le tala inga o le tala leo maro le tu ina ua whaakanga le tua le apostolo malanga au malanga e la unga ia ia le tala inga o le maro le tua la inga o le tala lei ia nga enda api fo nga whare pui ei leo Paulo masila ina to e te tala mai to e whaulau mai lola I lalo I le lu leo e sila I fo ia Tesalonia le a maka mai ala mata pule spun ma fit ea o lu lai e tolu le ala sa faso atu fo ia la fainga luenga I mai aso le tene le ala ta ua ele lu na o Tesalonia ai matu te fia faitau atua la ia le foi pule spun anga ila lu foi po spun ma le lima ia ona matu faso atu ai lo le ona o tau pule spun fitu le e umanu I tolu pe ona utaua le ala nga mention atu fo ia la fainga luenga ia Tesalonia I le vai aso le watu ana ia a le ala o le a mata atu I le aile se vai foi por an menen tu po I le apostolo ia malanga si fa solo mai I le lumu I le o Atenai ia fa solo mai ia ma umalona ia o le mata u le sfurfitu ai le o le unga nga o le malanga le Lona lua le to e Faaauau mai le mata u po skulu a ton postai bio le vai aso pe au dia le rofo le tu ia ona manto o tu le role ia ona o le mata u po skulu wan oina le end up ai malanga longa lua le a Paulo ina o to e o Paulo yo o to e o la I o le mea ele I end up la I o I Antioka le mea ngā maka mai ai ngā end up I Caesarea ia ona malanga I lore I o Paulo to e Antioka ua pe o ngā o le senta lea o le tala inga o le tala le nuese ia ala mato faitau atu foi pule sfulu ma le lima ia na mato faso atu e lore le via masters ia foi sfulu lima I lalo foi o sfulu ala lalo le foi sfulu ma le lima fa mole ia foi o la no mo tato faitau ata si ia o le mole atu o le auso ia Paulo masila I le poi Perea o ia I la ua ona lau fale lea I sunako tamata I utaia ua sili o ngā mio leo I lato nei tangata Tesalonia awa lato taia le upu ma le fie tele ua sa I tusi le aso ma le aso e moni ia mea o le mea leo o tali tonu ai I lato e to tele lama ma le sao tamata I eleni a toa matane to tele au I loa e tangata I utaia o I Tesalonia ua fora ina le afionga le tua I Paulo I Perea ona atua I lea o I latou ma whaauso le moto tangata I le mea ona sawa I lea I auso ia Paulo latou o ifo I tai aua nonofo ai pea Timoteo o le mau foi a Paulo ua latou o mai ia I Atenai ua polo ai mai foi a te latou e whai atu ia Sila ma Timoteo ia wawe mai lava I la ua ia te ia ona latou whai lea fo na mene Praise the Lord. Pe fōringa mai o fia fo I ko inga a Poi dia fogo ko inga ia ona ia mafo anga ona ole tūlanga le ua o ia le au apostolo pe ia fo ole me ho le ole kuri solo o aku le mea o le ole tala ia to ole o Yesu mo lo to e tu
ai makua I ka dia kala inga. Amen. La ngai fou fa lo tangata. Hallelujah. Kai pe foi la le mele le na tupu I Tesalonia. Pango foi le ngo mai ka fa o so le ka fa wale go yen ma ki. Amen. Ola ko nga le nga fa ku vesi le ka fa wale go ye. Leo ka Kama pampia go ye. Su música ka pa. El shopping ya I fa pegau ina lo. O se makwa. Ya le ala na tu pole fala pela pele ya sona ai vai le anga le yo le au so takata le wa Faaauauina le nga fa mai anga la ko au mai le po la to mai le po ya Paulo pasila I la le mele ta o Perea va ai la ia ile po I ta tu te lo ai le ese senga mu ele kukusa umangu ia fa pena ko ina ta to samo ta ke mala le ia ka le ko ngo ka sau wai fa ia ngo ka sau se mu ka wai ka vale ia la ka ke lo fa vo e te fio mai se nu ko le e mautu ia pule nga matai ma fa pule ke mala le ia lo nu vai ko lai nu ia e ma ko ese a Tesalonia ma Perea o I tu te lo pe lo winga fo la fam tala ka le tau fa yetu tau fo le tau fa manino ai ele se sengo nu ye vai kasi ale le o mai o Paulo masila la ele fa mai or kai le ngao sunako alo winga skala ka kai pe o le nga mai po le sko ai malama ror kayo na sana unga la unga sunako le ka kai iyo ai se malma ya amen ku sa wa ai o ina u lo ai se ngonu ka ma fo le kai le ko sa wai kai lo kai ka malama lo ka mu ia ma mere ku oi ale anga le lo kai ka mu ka sa wai ra ka ke malama ka ke lo kai te o mere ku pui fa yo ya le lo tanu pe o tangata pe o mu ia ka ke lo le ia ka ke malama le ia ita pe o se akama ngai ala le fa mai e sini ia ele lei aku ka Perea I tangata Tesalonia la le nga ku pui pa mai nga ku kalia le kalia sa wa ele fia eu o sa iri era o sa iri o por po kasi nga me manga ia e foringa mai vole le pe nga kalia ai ka ko foi elo mo me foi pingia un kuspaia pengi se group ko fia ia ora kwa manga ia mena ina u mai le ia e a nga mo tato ia nga tele mo tato le mele le u fa ata mai I u le ka o Perea le nga ko la ku kalia ia la ko skolo Malaga kala inga ma le mo fa mai mo ko isu e usi pe mongi me ia o le mea lai Maria I la le tala lea foi na mato foi tau ko wa ai le mele o mai a kangaka se vai fale ko ngol mele wa mai le fa longo ia ka ke salongi o le mo kala e po ai se no la ua Paulo suna ko se vai le manga yo le mele o le mai o mai o le singu o mai sosopo mai ia soli o I ka ke lo ai le yo o loko ko inga mene lo fa lo fa lo ka la I e Paulo ia le o pole tu o mani tala le I ai o mai ai se la nga ko fa pengala ko me le fa ia Paulo o la ko mu ale o mai I le o ka la le o ka li e Perea ale fo ko o mai amen so o me le fa o sol mo ko ia o la ko me va nga sa fa ia
ko fai I me. Mea e kasi. Le lei da tanta ia Io. le fa ave le po. Io. E lo mai ma tau ka ni mo kari po le po le ka. Ona to ave fa na ia Paulo au ni o I se po po ma. Ona nei Ia pensi au leo ko fa popo. Fa so solo. Le manga ia bere. Ko ipu ia na fa so to. Malo Ai tele le o ma tama ai ngai ko mi. Maria la malo fa so. Ya u ya tinu mo ma ko kira ko so mai. O que mana tu mata mo fio ni tu si e ti o ia ta o le apostolo ni Paulo le apostolo mo wes. Langa ele pele ia Paulo no na fana mo ia. Awa papena o fata fe no se ono. O le Talaiga o le Faaauauina malo. E tinga ona Faaauauina ma tuli isi no e o ia. Kurson. Ia. Ai le faia e tam faia Paulo ia se taimi le rau o su mako. Ia ai faaftai mo le fasoa. O te manatu lava ua Faaauau le Malaga Paulo. O sila ma ua mo mori atu I le auso I le po I Perea. Wo fale fo I la o I le sunako o tangata iutai. Tinga ona Faaauauina ai le fai atu ua langa venga na mai fai. O mai o sili le ani o le lei o I la tau nei I lo tangata Tesalonia. Awa wala tu talia le upo le malo. Ma ua fia tele wala tu su e fo I mea ia o tusi le aso ma le aso. Pe moni ia mea. Alleluia. O se tala fia ona o lea ua a mata ona taitonu I lato. E oa I sa o ta maitai e lengi a toa matane e to te. Ua nau I le upo le maro le tua. Ua fora ina e Paulo le fionga le tua ma whaoso I le motu o tangata I lea mea fai mai I le tala ua nau le uso o Paulo e la tau te o ifo I tai ai nofo ai pea sila ma Timoteo. Amen. O I la tau fo ia na o ma Paulo ua la tau o ma ia I Atenai. Fai mai ua toi au mai le polo ai a Paulo ia te I la tau e fai atu ia sila ma Timoteo ia vave ia ona o mai. Amen. Alleluia. O fialo ko Ia o ke rolo ko inga o ko fia foi e se mea ke le o nau I le roto to ina. Ko inga o fefi. Ia po ka fefi tangata ia ele ai. O te manatu o le nau unga le o le apostolo ia ia manuia tangata uma fo amanuina se taimi o le to tele o tangata le Galuega e fia maua manu o maua le avanoa. Ona nofo ai lea o ia I le mawhaatari ia sila ma Timoteo ia nofoanga lava lea ua ingoa ia Atenai ua mtuati ngā lava luna whina ngaro ona le ua mata atu o ia I le ai ua tumu I tupu o le whaanoanoanga na o le loto o le apostolo ona le to tele tangata o ifo I tupua Natu o le winga o le meo o le ifo I pēna te tā ua le sunga le whiwhiau. Ia, o whapusa I te pā. O ai e le parwana. Se tu rau ala whafonga le te no. Me uma ia. O le whasiek tangata, o le mulilua, o me uma ia o le e whaia I pēna te tā ua. O le whaanoanoanga le o le loto o le apostolo. Ona o le o mai. Alleluia. Tele o tupua o ia I te tonu I. Ai va pena kiva apa ele apostolo na Faaauau pea ia me e fia faia ona o to tele lava o tangata e fia whaarongo ele upo o le malo tinga ona tele le angasala ia ele tu ai nga venga sawai le apostolo e Faaauau pea so tate manato tato te va ai nga venga sa faia le apostolo I Lona taimi ia ele mfatu salia po ilana na Galuega sa faia. Alleluia. Tato te wapa ai I Galuega sa faia le apostolo Paulo. Ia
awa o isi vinga o le ifo i po la na o foi e toi tau ana le o le po te pa se tu lo le fa fo anga ale nei e fiafi ia o le aisa o le fasi tangata aleluia o le ngoi ma le tele o le mautupua o le fai le to tele o tangata o le por kalambe o te tau ona tu nei loa awa e le fifia ia i le finangalo o le tua i le faia o mea whapena e le fifia e le finangalo o le tua i mea e faia i ai whaftai le hanga i mai o le apostolo ina ia whapena ona ave se ina ia o ia me ifo i tangata ai whasuru mai e le malama o le tātou o li i Jesu aleluia Amen. Tātou te wawa ai i le tua na te whaia mea te tele mo tātou i tingā e whatu sa fo ia i tātou mana tātou o Aleluia. e le whape fo o i tātou wa ato toa te leo taimi e tātou te o i luma ma tātou toi fo i tua e tau mai luma tau mai tua whawhi tau li o tātou sāwari ai e pei fo e sāwari ngā Paulo manana au mana e le whai o fie ai o le finangalo o le tua tātou sāwari pe i luma tātou tau pere taua o le manu malo wa le finangalo leo le tua ia vea i tātou ma tangata manu malo awane ia vea i tātou ma tangata whaia ina o tātou iai trono lana whaola tanga o te manatu wa fo i e le tangata sa le leile o langa mai taimi no tonu mai New Zealand i le whai ngofie sa o tonu mai New Zealand se tala whatu stusa ia te ula wale pe o tātou tau tele me sau ele inofo mau ia o overstay ai nei ia o le mio ia pe o le mio tama o nofo mau tono ni fa fiona mau ha o le o ia ai fa stai le tua na toi tu mai le no o le ia fa pe tapa mai ia le tau i so passport na mo te ia mo o le bon toi fo isa mo ai na ave o loka ai fa pe mai e mga miro passport fatela na maua o te ona ia marisi me ele se ko fa po i te Tesalonia ia ko fo i Tesalonia na mo te mi ele se io ai fa tai tu na fa Faaauina mai ia ona ye le nga ruenga e te tau no fai e pe o le nga ruenga o tatu ye ro sunga i fa o la fo e fa fonga mai le sunga ia mai ia tatu sa va linga le fa mo ai e ia le tātou wha moe leo lai wha wau me o lea o mafu anga o Talaiga a Paulo o tau mwhai pe iai ina ia tau atu i tangata ina ia ave e se ia o tupua o whiwhia iai e pe ona tau nuu mai i whaia na launga i sunako le fo i sun whaatonu o na launga i sunako i te biare na tau nuu mai i le mta upu are fitu mai le amtang ia e whaafitai na tama mai tangata e le leile tātou whinau pēr mo le leile o tātou ngā ruenga tātou wawa ai ato i pēr le tua e le whaion tātou whaia se ngā ruenga tasi tātou te le whaion whaia se ngā ruenga pe au noa man whaatasi mai o le angang pa ia e pēra le fia tā pena ai tātou mo whaamanianga te tele o tātou wawa ai atu iai o te manatu lava e le ia mo o i rio wa le iso le fo isa wa ya e o fa fonga mai ni po ya ai me se foi o sunga i foi fia wa na mato tutu watu ya tafa o e o fa fonga mai to ti mata io tato penga matato wa vai tu i le tua e pe ona ta pena mai nei fa mo le apostolo Paulo io ti rongo o le au wana fo na tato wo tu ranga vai o le apostolo Paulo o te tau o le tau mate o le tātou i manu i o le tua e pe o se tau whai atu nā ne fo ia tu ina tu fo i le sunga te whiau i atu i maua ia ma toi whasoro mai e fo i le tātou tau ma le ia hu ia le fu i tātou le sunga le whiau ia mo malai o le temilena mo mori e Paulo tu so temilena mo mori e Paulo e le ilo e Paulo le o aku silama ki mo ki o
Amen. Ia o le ke loi, ele e ko inga. Ele o kule wali. Ole mena ninga ko ya ver se ole wali nga o me mori mai. Pa ia kule wali na ia va ke mai. Awangi kuai mai. Awangi fa kuai. Va ke mai. Ole me fa kari ku i Atenai. Ole mena ninga. Ale mangia na le maka ole ye o Paulo i Atenai. Nai loa ne mata ai i tupua ma ma mea ai asa ele ta ua le mesa i nai e Paulo i Atenai sa ele se au lea mai i Atenai le tautu tele i o ti le se au lea mai i tupua ale ta ua mai la le nai loa i Paulo i le se au la nga nei tangata e le mala ma e ia i le taimita le tātou te whaasolo tu ai ale ta ua na ole ta ua ngale mata Paulo i mea tupua i e mata i Atenai a sa iei le mea la iei totonu ai le i malama i tangata i e tapua i tupua i e le i malama i ai ala i le upula i ai o le atua e le iloa le la tatou o di ai ai le i malama i tangata i po ai le tua le iloa ai se te le tatou te whaasosolo tu le mana onga la le o Paulo na mana o i Paulo ia sila ma Timoteo e o mai awangi nge kuai mai ia mabe mai ai le kaingi ka mai la ina wo mai lo Paulo masila ai tu la iloa ia Paulo toi la unga tu le fai puna sufi tu ia la una fo i sunako ia yuteia ma e ma tau i le atua o tau tala fo i ma e na feiloa i ma ia i le malai aso fai so ona fina mai lea o isi o le au fia popoto o le itu aingo epikuro ma le itu aingo setiko ua fai mai fo inisi pe ala i se ale fai mai o le neitanga si i le lau ua fai mai isi ai se fola mai i atua ese au ua na fola atu i la tau le tala le leia Yesu ma toi tu mani Meska, o nela le tātou te wawai o le tala inga la le a Paulo le tala inga Paulo e le o whaafiti a Paulo le tala inga o le tala le leia a Yesu Keriso na o lana mala au dia o le mea na tō mai o le matu pala na tō mai e le tua i a Paulo e halu e whaatau nu e halu e whaatinu e halu e whai e halu e momori ai lana momori na Paulo le momori e Paulo na iai le a le tua i lungo Paulo o ala fita ma whaafita hauri sa o i a Paulo se le ina leo a o lofa le tua o le tātou whio ai fu i la mo le tātou iai le nei lano langi le tū mau a whaio e whaio le finangalo le tua ma tātou ngalo lue le finangalo le tua so leo te whai atu i atu oe mai tātou umalawa o loo iai a o lofa le tua lunga iai tātou le ngata i atu oe o i mātou fo i leo whai ngā luenga tofi le tua o loo leo a o lofa le tua lunga i atu i tātou o ala whita ma whaafita hori sa ho i a Paulo sa leo a o lofa le tua sa lave ai sa tau tai le tua nana whai ngā malanga o a fo launga sa fo lau ai Paulo i nungo whai ngā ma whaafita hori a le tātou te waai ai sa leo sa pui sa tai e le tua le whai ngā malanga Paulo na ole wala awina na mai le tua e li a mai e sesi le wala awina Paulo na mai tu sa o le tua le wala awina Paulo e tu lai halu e avelona ni ngoa e mo molino ni ngoa i no wese o le ana tātou te wawa ai e ma tātou mata iai le whaonga ina o Paulo e le tua
E le whakatanga whaia fo ila e Paulo lana Galuega ma lana tautua le Galuega le tua sa alu ma lana loto a totoa iai sa fina finau sa tautua ma le whaamaoni sa galue ma le whaamaoni sa alu ai momoli le fina ngalo le tua pe e otia ia a lau whaia le fina ngalo le tua ari basta otia pe ia ioi pe ia otia ioi ia pe le whaaso atu lea pasta whaasolo atu ma tō fio le Galuega Paulo lo whai tātou wā ai e fo ia tuskusinga mana saunoanga ia e leo whaafiti a Paulo le tala le lei ma le whaau le malo le tua ia nia le tua le nea fiafi ia whaasolo atu tātou le fiafi le whaasoa pa Alleluia o te lenga lewa e ta ua pasta ia le Faaauauina aia tatou wawa ai le Faaauauina o le apostolo ia pei lewa le mele tatou whaasoa me le Malaga mo kawai maa upuia kuri solo kele o mau whakikau fo in Malaga mo ai ia ele whaapea ngai ise mga kukolo anga whapeo kako whapea volvemos a kuri solo ona ole winga o tala boy pasta tele o te loko rua mana tua se tasi o tala bau ole halo tato watu na sau mai sa moa sau lea foi lea pa mato lulotu mata pena ai ala na malanga fa misionari ngalu la Brazil ni alo se tato ole tala la tali le ke es fulu tau sanga langa misión ale ua o fai le ia ka pena umma ele lokua ma mea kongi pa sise mea umma alu lole le runga mua ia kele au mea e lafo e loku ia mea fo i soani fo i mai leo le atari i leistain fo i mai peo sana fa malolonga to fo i leo le sa mo e o mani taimine o te leo toi vai ni nga atari i po feo peo le winga nga kala le fai aki o ke le fika ua fuise ngo le atari o leo ke nore ngo ke musu e tau le ngo leo te mata i ngo whatoa leo te awatu se whata i ta inga fo i leo ia Paulo malana fa missionary malana Galuega ala kumo mua kau ai ma so kele mele anga Alleluia leo sau koe alu malanga le mo te fa so atu ai ole nga maka fa pui o Filipi fo la mai lo le i galo i Tesalonia ole voi o mai vai me tanga te ko ila malama malama ho ile le e fale anga le tanga ta ole ia le fo mo moli mai au so i le mele o Perea ole me kasi ola fo mai le wali la sai o Tesalonia fa longo la le o kala i kala le i o tau e kala ia ko mai fo se vai le kuli no vai le hata o le mele tu so le wingo le mele o pasta o le ke fa oi ta te fai tau le mau ia o i tanto te fa maunia ele ngata sa o la usau no anga o le bala au mai le male tangata na bala au ye le tua kai pe fo o sa mo al wa oki al wa oki what about us kai pe fo le kalide o le ku le nga lu le kalide anga se fa matala tua fa mai fa lo ko le papa mai fa ngai e o ko le kai o ka oki le me ka oki i oi Brazil le lopo le se me fa pena wala i una fefe i la tali e te fo o lan kana fa mai ke wa mo fa i amu i se kala mo ko le la e algo ke fa mission ale it's a rough place Brazil le rough country ale mo alu ye alu fa le la lo ngoro ta kasi ale lu sa lo al sa mo ke no ko va ai na ka di po fe o ye kam si o ngalu i sa mo si fo ka ke le fieta o na sua fo lo ke no o ke fa lo fo ya wi ai te di maluso ai fi fa tau hatu lai le Faaauauina ta pe me le ka o e tu mau ka o so ka o le te ko le me per ka le
te mauala i le ngaluenga ilua pastas. Pai pula e suru lima ma suru ono. Ngai e upu o Yesu wale. Renga pai ya Anania. I tatu fai tau mai lan fai pua suru lima ma suru ono pastas wa mori. Ia. Aua fai talai mai le li ia te ia. I nā luia. Awa o le hipu lama o ia ua filifilia ma e mamoli lo ingoa I lumo ese matupu ma le whanau Israel. Awa o te whailo atu ia te ia mea e tele e susa o na tīnga ai o ia ona o lo ingoa. Amen. Samoa ma le au Keisiano ma le au whatutua I le whiawhine. O le mene o ia kako. Salute. Vai o Yesu e o upo ia. Amen. O le kako ia Anania e alu ia. Ai moso. Amen. Ai fa mai ia le. Ia upo Yesu le fai. Alu ia e a. O ia o lea. O le ipu ua o filifilia. O lona winga. Au e ngā lua I tonu o ngā luenga lea. Ma e au nei tonu o ngā luenga lea tua. Ia e loa I le whiawhinge. O oe o le ipu filifilia lea tua. Ale wha mai Yesu I laloi. O le a o makua I whaai loa I a keia. Mea e ki ngā ai. Onga o longa I moa. Amen. Ai la kula ke mo mau ku fa ngā luenga ka o ku Yesu. Amen. Fai me ka leanga ia ke o. E ula mai ia ke o. O lea o ngā tā ua lea mō kako. Kako ki ngā le ngā luenga lea tua. Ai sea, renga kako o ipo whiwhilia. O whiwhilia I kako e lea tua. Pei fo mākou au ngā lea tua. O whiwhilia mākou e lea tua. Ringi fo ngā luenga. A whai o ngai ke mai moa mai e sila mai le whiawhine. O ngai ke ngā lua e ngā luenga ngā. O oe o le ipu o whiwhilia e le tua. E le ngā luenga ngā. Au e ke whēro luai. Au o le ipu I lua masinga a laku koe e ipu o e lesi. Amen. Leanga ka o le ipu whēro luai. Amen. Ele o se ipu whiwhilia. O le ipu whiwhilia e ki ngā. E ki ngā me o ia oe. Nā kako me whai e. Karia. Inu te tonu se turo. Mea ki ngā me whai ka o kala. O a me whai mai ia oe. Mamako. Kako wingu I e. Leanga I sea. Leanga o le ngā ruenga I Yesu le kau ke whai. O le kau ke mo mau Yesu. Alleluia. Kau ke le o mo mau selo. Amen. E le o mako ro. E le ngo ro e kalesia. Ma ko ke le o maila I e mo mau o ko le ngo Kingdom First. Alleluia. Leanga ele I maliu Kingdom First I lungo sa kau o Yesu kau. Ale fa mai I. Le kala inga le. O Yesu nga koe ku. O kala ia kanga whai. Le sa kala I merkala. Le kala le whamai o Yesu nga koe ku. Amen. Ai le ai ma se se vikan kongu ai. Amen. Ia sa oi pa. Ele I fo I la aru aku a uoki. Oki e le ai. Se kako wharongo na. Ele upu ora kanga kaua. O mga e oki. Amen. Ia. Tato pasta. O le ngā ruenga na e lus furu ka mulmuli. O le ala I a upu a arka ka lewa alu a woki au. Iyo e. Ngā ruenga e lus furu. O lona fwai upu la e luas furu ma le whaka mulmuli. Ia, o maua. Ia, tato fai tau fai po lufu wha. Ia. Ai o te le mana tua. O lo lava ora foi. O te le nau I ai. Se I o wha umalo mo e mani ori. A toa ma le whaio o maua mai lea li o Yesu. O te moli kino atu le tala le leo le lofa tu noa o lea tua.
Pa mai ia. E o ha i lo wola. O ke le koe ngau i lo wola. La lo winga o ia mea. Alu waku au oki ai. Koe vai i tala le tangata. Ua kuku i ngā aku longa ola. Kuku i ngā aku longa ola inga ia oki lea. Oki longa wala winga. Aleluia. O kako, e se e lone mea le koe anu lo. Ioi. Ia, si te whaitau o tūle si maulea. Wawai fo le lufutas. Ono whai pula e furu tolu wamal mole. I kako whalongolongo i upo le tangata o anu e oki. O maria e oki. Tali mai Paulo, tau te nisi, ma tele, loto i sea. Ua o saungi lava ele ngata i fusia, a ia o woti lava i Jerusalema, ona o le suafo le li o Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. What about you? Amen. Wa e saungi e ke oki mo le ngole. Amen. Awa ke saungi e ke oki le ngole lo. No. Amen. Ka ko saungi uma ka ko la fa ko kua. Hallelujah. Amen. Ia ka ko oki e le mo Yesu Keriso. Amen. Ai sea. Na mo Yesu le ka ko lu sa ta. Hallelujah. Yes. Ele ka ko se loku bo se perfecta bo se a skolo. Le alo le po so i fu. Ia. E le ala o walu ngai. La ngare o fa no pasa we ta uale ala ko oki. Amen. Sa le leia. Sa le leia. Ia. Fa fe fa maungi. Ale fa maungi, maungi ka ko. Ia. O Maria Paulo ala ko o uma. O mai. Maria. O lo woki o lea. O lo manguia. O le oki o le manguia. Le oki lea o kanga ko la ia Yesu. Le oki lea o tangata lana ki whai al fina ngalo le. E le kapela oki umai o. Ele o tangata umai. E ke ua ya lo le kau luma le ulu wa pe le ai. E ke koe ku. Ai ke koe ku le fasala. Ele o komeki umai o. Ia, o sea, lea koe ka koko aku. Ile uso me pasó a le va pela o ki ngai aru. Ngai sa o i. Ele va pe ke pule lo bola e Ia. Ia. O le whaonga mai o tatou mtau o le o lo fo ai mai e ia le ona ma le manawa. Ma me umanawa i le vao me ato. Hallelujah. Wa whaia fo i e ia. Hallelujah. No uma o tangata i le toto e tasi i na nofo i le fonga i le ele umalawa. Ua tuufo i tausanga ua tofia na mua. Ma tua oi o mea lātou tēne nofo ai. Ia, whaatai mo e Faaauauina pera nei matau. O rau tātou tanu noa nei matau pupu wale. Mane matau pupu e peo tātou i ai i le malanga Paulo. Sila. Whapena fo tātou whai ngā malanga. Awani e manatu whapeo o e okei, o e saunga le mungu le mea te iai. Nā mātou toe watu ani e whi whaftai o leo whasoa tu sunga i whai au. O aso e taunga le mua ai, e maso e le taunga le mua ai tātou soifuanga. Soifua leo tu soifua i mo olai. Nā fo i e tau mai tu se Timoteo. E le whai mo fia tātou sāwalinga. A le ala lea nā reina fio mai Jesu mamalingu i Kalevari. Hallelujah. Ina ia awani i whanu i tātou. Ia tātou maua le ona i whaawau umona tāpena e o tātou wari. Anai whai mai e fo le ione e Maria tau pasu wha. Tele mena nofo ai o tau le mauta o tama. Ana le ai se manu o walo e sauni se mena nofo ai o tau. Walona winga la. E le se mea tātou te popole e mea tātou te anga i e pasta. Sunga e. O man saundi e tātou wari e su. Nofo anga mo e tātou. Ai toi fo i mai. Mai e toi fo i mai.
toi foi mai lo tato ori ia ele leo na tapena I tato u dala Amen. ele fa pe mondia le usa no tu songa le fiau ia le tinu le ia le o tato mai o pe ia no pe se foi fiau mo to ma abu ia oti o ile li na no to ta watu le ia fiafi o e fa fonga mai ma tato watu no Maria la fa fonga ele o ko miki umon tato o le ona fa Amen. a fa yo mai estu o le ana ko moni ma le Amen. a le ui mai se si ia te ele fa yo tato o ele Amen. Praise the Lord. Yeah. O ia e to tasi. Na fa mai o ha nei o le ana ko moni ma le Amen. He is the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through him. Ele o ko meki uma le fa fonga a fa yo nai te fa fonga mai e fa pe mai ai okay o man sa dia le ora fa wa mo ele leila lo tapi na pena a o uma na Italia Yesu lo tato wali ina mali mo tato Italia fa tanga na no te fa pena tu ese leilo ese Italia Amen. ona le te le tato lo pe se mai ai okay o le mo no utilo Yesu no wona mai lo Yesu ia fa pena tu se fa talanga le au fa fo o tato uma le tato tau fai Glory. a fai o le na tinga ina ma mafutia Paulo ma sila Hallelujah. malanga atu I le nu ma le nu ina ia fa pena na tala ina pele fi au le malo Hallelujah. o le fo ina fa mai Yesu na Paulo le fi au ma tasi na fi o mai Yesu Amen. tala I mai le malo non tama sala mo le ai ngole tua tatu sala mo a wa tatu le sala mo ele foi o mai le malo le tatu Amen. na tu tele le mano no fe au sa Yesu fai Amen. ele fa pena tala ia Yesu no mali ele tala ia foi Yesu le toi fa na fo wina ma le tele o mo fe au e o foi ile mo le wai a na ia fai ai kana I kalai na te ri tala ia le wai va venga le na ia fai pa wala fe au sa Yesu tala I mai ia tato ina ia tato sana mo wo o mai le malo non tama ele aftai ho I sunga o malo le so Amen. ele foi confie le o ranga o tato iai tato te ruti ai puapa ai o awa Yesu tato te mapu iai tato sabali e o mai fi ta fa ta Hallelujah. ia I tato amu ia o pe foi le o na sa ma le muro so fu ai le le ona tato o na pe le tu tato final pe mo ia bene o por specialmente final ao fim tato final pe aua tato te fiu mo fie tato te o na ile tu ele o to fai mo fie ni yaso o tato iai na o to fa manatu atu I tato o fa o wala talata mai le o wifi to ale fio mai o Yesu ai au ni tato tape na pena manu o mau o tato o no a fai o mau o so I fu manu ia mau o so mato o la fa o nga o nanga ile tu ele ese tato filinga to fai o tu mau now that ele ai am tato filinga to fai o tu mau a taimi nei o mau o to so fu mau o so fu manu ia o na e mes fo sunga te au ia mai ia mo so wola e fa o tato o nanga ile tu manu o mau o tato o no pa ia o tato a to no fa fo mai ese fo I o ainga ele fa pito manu ia tasi ia au te papa I fo ia o ainga o ainga e fa fo mai ia na se manatu ni to fa pe mai ia na no fo la li e lo se be pasanga mai o mala o mai ia ta le ai na na tu watu o vinga ngar tanga te rofa I no na ainga tato o ia I le tua manu o mau tato mo no ai pe o sau no sunga I fi au tu fa so atu le tala le yo malo Paulo le fi au no tasi o le tato la o mai na ele fa yo na o mai le mutaanga o le langi nei se wa na o so le langi ato le tala le yo malo le tu ona o mai le ngata Hallelujah. Pe o sau to e fa popo atu na I limta upu ona mata mo fie nei tusi o fa marosi e toi I malanga a Paulo
e le fai ngofie ai nai ufea nai ua I manuia o le o lo mata mai o ia tato ai ngā maranga ma le tato tau sinionga o lo tato tau sinio tu ai I le marore whaafau o le saunia mo tato sau marosi le maro whaaso sunga le whiau ia maua e whaau watu tato taupu maro whaaso ne tiapi mata o fiele solo Faaauauina foi whaamarosi au foi ia maisiolo tatou iai foi le ngaruenga le tua tatou sila I fōle tatou piswhaitau pasta wa mole tatou whaitau mai le whaipoe sifuru mole iwa se a whao mai le whaiupu le luskulu ma tolu wha mole ia wa awe la tau ia te ia o tai atu ia roko o whapea mai se mātou loa pe se ale nei matau kufoua wa e tau tarai a wā wa e moria mai nisi mea ese I o mātou nei talinga o lea o mātou fia loa ai pe se ale o winga o le mea a wā wa le ai se isi mea o whaia tangata Atenai ua atoa matata ese e au mawai na ona tala atu ma whalongo mai nisi tala whato ai loa ona tua I leo le Paulo ia whako o whape atu o ia o tō Atenai o tō loa I mea umalawa o sili la o tō tāpuai e tua a wāna o iane ma o matamata ia o tō mea paia ona o loa atu lea le whata o tasi ai o le tua e le loa o le nei o ia ua o tō tāpuai ai ma le loa o te whai loa atu ia te o tō amen waila ia le wā o le apo o le tātou whaitau ala le tātou matamata iai e mana o mia tangata ia le mana malama o le mea o le tātou aike ua mana o mia tangata ia le mana malama le ale wingo le mea na whetala i e Paulo le ale wingo le wheau na momoni mai e Paulo i le ase wheau tātou te iloa le momoni mai ngai Paulo le wheau le pai mai leo nai leo whai mai ei se I e whaamatala mai le winga ma le anu I au mātou malama mai le ngata I e mātou a tangata ese I au mau mai mātou e te tauna mātou malama po le hale winga le wheau le nai tūlai e loa Paulo mawhai atu whai mai ona tū atu leo Paulo I are pako ua whape atu I ate o tōu Atenai ua oi loa mea umalawa ua sili la o tō tāpuai I atua le mele na matamata ai Paulo I mea I tupua lae wa ai e Paulo le whata lae tusi ai le ngō le upu le o le tua e le iloa o I nana iloa I e Paulo o lae tāpuai male le iloa mai lo malama I fo e mana o mia na malama e tangata ia mana o mia le tangata ia le malama tangata Atenai o tangata Atenai ua nau ai fia iloa fia iloa le tala le leilo wa watu e Paulo whamai o Iesu o le toi tū whamai o Iesu o le mea nādea mariu mo toi tū whamai mea nādea leo whamai ei se e whaamatala mai a mātou leo winga ma le anu ma le iloa e le ngata I mātou a tangata honu e se vo ia maua I e te tauna mātou mana mai po le hale winga o Iesu ke riso le ma le tala inga fou le wa mai ioi e fou I e lato whaalumu o le mana le mana oi vanga ia e fia whaamalama ioi ale rona e whapena fo I la tātou te fia malama tika o le tāua fo ina I ante tātou e le ngata le tātou fia lo le upo le tua tātou te fia ngā lulue fo le ngā ruenga le tua ma lo tātou loa whaasoa le upo le tua Ia tātou loa fo I tātou tau te tala
i le upo le atua ma tātou whaalongo i le fionga pa ia le atua. A wheta lai mai la le upo le atua ia tātou. I taon tātou talisapaia. Talisapaia, tātou talisapaia le upo le atua. Ma tātou whaalongo le musunga le ngang pa ia i o tātou loto. Le alai mana o i tangata Atenai ia. Tangata nuesi. Si e whamatala mai a Paulo por alo. Po ele ka kai mo ia Po ele ka kai mo ia Yesu na mana mani o mea nga ne fia le mea fou. O le mea fou, o le whaalongo ko a fou. O le whaalongo fou. Ia, o le whaalongo i le vaenga ia. E mana o mia nga whaamara malama mai e. E Paulo ia i la tau. E vaila i na watu atu Paulo mo whaailoa atu. O tau tangata Atenai ia. Lena tau tapua ia, na o ui ane mo mata i o tau me pa ia, tau tupua, na o wa ai ai, i le ngola tusi le fata o le tua e le iloa, o le tua e le iloa. Lea pasta, lea lau whamarama e a foi e Paulo. Paulo, ia, ia Atenai, lea kua le kapua e lau kene iloa. Lau kene iloa, ia, ava mai le makala mai lau. Leo makala mai lau le Paulo le wingo le. Aki kiro le, o le launga Paulo. O le launga Paulo. Leo launga Paulo. Leo launga Paulo. Lau whaamara malama. Ma launga i loa Paulo i. Whaamara malama le winga, ma le a mongi a. O le tala le ia Yesu ke riso mo tu malo. Usa o le ingo le fata faitau langa lenga wa i Paulo. Lenga ui mai langa launga. Nga ui mai launga. O nga lenga amaka makoni launga Paulo. Pa solo kulo ma fa ailoa kulo le ango Yesu Kristo le taimo Yesu Kristo mo no to tu manu malo mai le ala na tatu fa manatu le vaso tu e mo ia o mai o uma lua afe tau sanan tu ko ni me ale te tau ana fa manatu pe o tatu loto tatu fa manatu pe o tatu loto le ngata e to toa i o tātou roto se upo le lofa ma le upo le tātou na naua tātou te ngā lulue ma tātou tino uu. E whai al whina ngalo le tua tātou ia nila no rangi. Ia o sao ta ita le whaaso atu pasta e whaaso solo atu. Ia ane au whaaso solo tātou taimi. Ia o le matu. Aleluia. Mele ua e sao. Aleluia. Oke karikongu ia i tono o tana nena ke whaitau. Wawai koe lai ai. O nu uma ia ngā mai. Kasi anu fuanga leanga take le Paulo Malanga. Mo mea ka o sunako. Ia. Kasi anu mu ele se sunako ngā Filipi. Ngā Filipi. Ai fōlau mai loi Filipi o mai Tesalonia. Ulu loi sunako. Lau. Uma mai I Perea. Ulu sunako. O mai momori mai I ngā wai aku o pare kongu mu. Ai tau mai. Sau lo ferro ai meia. Kilo e mea ia. Ai vesi lo aso so. Ulu lo sunako. Ulu lo sunako. Pero waku la Paulo. Ile sunako. Ele ia makala ngala uma. A le ala I ka kai mo ke o tangata fi popo. E ka kai o tangata te mamai. Mana tu o e lengi o le ku ngala ko sa ili poto. O le ku mua le ngala ko sa ili le beka o poto. O la ka o philosopher. Ka o mo ra wari elin ka vai la ku te kata le ka popoko. Popoko le poko le o le tino. Ai la ku le mele fa me vai ngai fa I sa o ia pasta tu mo. O Yesu le mo maliu le ko o le message nga. O le message nga Paulo mo la na au malang. E vai ku. E mo ko I le kala fe ngai ya marbele ko yo. O le mu o le kupua, e foi kupua. Ala mo makusi ele ngole. Yo, ala fata fai tau langa. Ala fata fai tau langa le kusi ele ngole. Sa mo ma la u fa fonga le fe. O le kula fonga mo ale nga soli ele. O kula fonga sfulu le nga bai tu ya mo se. Le soto lu sfulu. Yes.
mai awangi e ifo ia kupua ese awangi mangi kupua waka mangi whaakusa te meo le langi i ngā o le lalo langi ma lalo samu alu leo mose mai kula fongo kai whaitau i tau e soto tolu sunga le lua e fo i mai mose ma kula fongo ia o mo whae povi o ma whaua koe le povi whae langi me ma la so sien fie e mwhainga o ma ame kula fongo si furu koe ame mare povi o i fola ko fili au lo ma whaua le iyo o le winga lo tala poine e le mwhainga o whakasi le upo le atua ma si whakanga le nga nguki o mai kai mire kasi koe alu leo mose koe mai lesi aka ko maho faula le kai meo mose le nga break le kula fongo le aka o le ifo ku buon faka aka sawa ya mose sawa o mai o le ngu fai kupu o makupu o mai paperongia ave faka fea yo o mai o ko foi mai fai le manu longa lua nga o mai nga o le ka misa ka o makiel manu longa lua faka fea pasa la wiwa sul kausanga o yo ko o mai fai le manu longa lua e saula Yesu o le manu longa lua o mafio Yesu le la o mai la so mai au so le ka mai fa fer ka ko nga kupula o inga ka ko le me o ka ko fai un kupu mo ka ko ifo ye na mo ka me ra so se vai le mama o ka me mo afio mai e su ko afio le lang o mai la o apostolo le mai ka mo ye le o ora o apostolo le o me ka ko nga kulanga o fai ka ko mo ka pe yo ai a o ka le ho ya ma ku ka ma ko ke le fai ku le o la o e a fifiringa yes ke si le fie foi nga kalo le ku a fa sanga i me ia o la o e a fifiringa o la o e a fifiringa e pa u ya pa u ya a ia me va pe o ke le ko fie fai sa fai mo mo a mo lo le a wa au ka kalo le ku a ke wangi mele se makangi sa ko u la lo ki lo ku mo ye le ama se fai mai o me ngi le ya so kamo mai ku e a ku ka rima marka ai veri e mo po ya que veri mo po ya que como vai sa po ori ko pa u se lo ka rima ri a ke ka kalo fai nga o fa kasi ma ai vo ila ele mele o ila le ma ai Paulo le fata fata langa le le ngo le o le ngo ko mo le nga ui mai ia le la unga umi le Paulo a ka ma lo le nga ave ye e vai fa i unga kala le fa la inga ma lo le a le pako e po ye le fa i unga kala le fa la inga ka ma a le pako io ko wa ai la ye i le manga o le nga pa ia le le o apostol o le fai ana ko kupu mara ka fa fai ka ula ai le mala ma po o le ku le fa bela ko o le ku le vai ele vai e mata le la unga le peke le aro ala ka ngolo ala pe o sanguanga atoi mau le ala la unga lo la ia pa fa makala lo la le wingo le ku le ke le lo le la lo se fai ka o mai u le tu le e ke au mai e ma ko fo le fa makala mai le lo le wa ka u i le o li se o la ko lo ai ia fai ka bulu fu fa pasta ia le o le tua na faia le la lo langi ma mea o ma lava o iai ona o le li o ia o le langi ma le la lo langi e le a fio o ia i malu e fai e lima ma vai le o le kua le lo ilo ana o li o le kua ya o le tua e le a fio ia i fale fai limo a o fe me a fio e a fio i te tonu o inga ke mai mo mai si la solo e a fio foi kongo mako i le kaimi ka ko ke ka lia Yesu ka lia ro Yesu
a fio mai lo le kua le anga le kua le fa mai le fio pa ia Hallelujah. ole tua ole a nganga lava ia Amen. Amen. o fe a fio ai ele ofi le tua kongo fane ki amen ele ofi ai Amen. tasi ale no fonga ofi ele kua le fa mai ole nganga nga o kongo o ngai ki mai ngo mai ma kongi fa so e fita ia ele nganga pa ia a le fale ngai mo so se fale sa a fai oi kam foi se fale que le por a se me ele ofi ele tu e kongo nga o lai sa ili mai le tu le fale ngai e fai o le loto foi mamá oi ia mama ko ele sa ili mai ia le kuangi fale fai di mo ka me Amen. amen ia o le si mai si ngai lalo pasta le fa makala le ku le ku le lo Atenai ele o limo tangata au na ai ia ke ia peise ai o matimo o ia i se mea tasi o lofo ai mai e ia le ola ma le manama ma mea umalama i le mao mea atoa ua whaia foi e ia no uma o tangata i le toto e tasi ia le nofo i le whaai e le umalama ua le tū foi tau sanga na tō fia na mua matua oi o mea la tau te nofo ai lusu fitu ina ia la tau sa ili le alii pe ma whai o na la tau tau tango tango ma la tau lo o ia ai pe tai e le mamau o ia mai tātou tai tō sasi amen amen o eva ai le kele o le e fa hallelujah mama ia o le tua ele makiga Amen. amen o le tua e fo ai mai le le ola le ola e fo ai mai se whakangaka se ola ia o e ma to Amen. o le whakangaka ia ngā ku mai a whamela fia upa ia le tua e whai maka e le vai whai karinga e le whaarongo whai le isu e le songsong whai le muku e le kaukala whai vai e le sāwani whai lima e le kankango e le mingoi ka pea e kuwa sao ia e kuwa e akalo e whengaronga ki sao ala kuwa kwa le me kasi iyo whai maaila ia le whamakalanga e le ako skolo le kua le loa a tena kua e mai le ola mari kia le mei ana whai a ngu whai a le lalurangi mea uma le ngai e sila fia ia anga mua kua oi ma me ngofu oi ka ngaka ia whai tangata i lea e le toto e tasi maka ukia ai e lani me mangai a le li lalo i le lau whai tau atua le lalo i le whai upu o le sinere wha mai awa o ia o ola i tātou e ola i kako ko e ngai oi i kako kako ke le ola si whaakusa ma si whakangaka e ka le sia ke wiso o le hai kau ke le ola ai kau ke le ngai oi ai o ai kau ke ola ma tako ngai oi ai kako kua le ia lalo la i whaibula le me mangai a le ua o whamangwia i aru loko o le whapea o le nei ona o le whanau tua i tātou e le tatau ona tātou manatu o tusa le atua i se auro o se ario o se maa ua tāla ia i le whaiva ma le maa o le tangata so le e le kukusaro wako kua ma se auro e le kukusaro wako kua ma se ario e le kukusaro wako kua ma se maa o se la au o se a e le whaapusta i ka tātou tua sini e le kukusa ma wako kua ai se a langa wako kua ma whaia me whaia maa ma auro ma rio ma la au mea umaia a le wha mera pesko e le kukusa e le kusaro wako kua le ma mea whapea a le mea no whaia tenai nane ngā maka e ko skolo yo nai kumu ai o i mea whapea o mea kai whapea o mea kai whapea o ngai mea kai whapea o me kuwhaka sapa o me kuwhasa o si pua ka oko o si pua ke rei roa po ranko i ngā kāna Aleluia nemu whamai a po skolo i sorry e le
kusa ro ko Iso ma lo. me aulo me yo me o ma le tu Amen. o me le ku o lo ya ke aulo ma le o me le ku le aulo ma le ale wo mai fai ka e fo ye o me le tu le ala wo ma fai mai la skolo ni ele kusa yo me le mo ko fa mo wi ya lo Hallelujah. au ma mo ka ko uma ni pe o fas pa ya pas se ku pasta se ko fa popo ma ngai ya era o la so ya le ni Ya una de no. Es foi le fa fo ma mai o tato o de no. Sunga ya o ti mo. O fai po na to fu. Na fa pa le pare le tua I ona po o le valea. Amen. O fita lai mai nei tangata uma na palavra I Salomão. Questo lo. O le ki le ya te na Ya o se tua na fa pa pare. ya fa ko le ki ki words ya o Salomon. Amen. Na fa pa pare le tua I o de po I amionga tangata. Sa o sa ya. Mai ale feke nga tua Amen. I le mata tio o mesa fai tangata. Tato wa ai fu tala ia no. I ang sala sa fai tangata. Na o ai vai fa ma o lunga o roto tangata vai mai ele ma o lunga e o maunga. Mana fa ferna ta o mai fa fe ta to ko mai o le au mai lo. Esa manatua tangata e fa sauina i lato. Mantua foi o le tua le mata sa o me. Amen. Ao na fitalai mai le tua o ia ia me. O lana fitalai nga foi e tu lolo me uma pe fitalai mai lana. Amen. Ele o se tua e tala pelo ai pe. E sa o ma fa mau I an fitalai. Le o fitalai mai. Na fa pare le tua I ona po. Fitalai mai ai I tangata uma. I no uma, tangata ma no uma. Talaiga. Ina ia Salomon. Hallelujah. So te manatu e fa pena fo ia I tatou lo so fu ma ni tai. Glory. Hallelujah. O le langi ma me uma ia o ai o. O le atu lau ma e ona no foi. O me uma na foi le tua. Ni o tatou manatu tatou foi se metas, de se metas. O foi le tua me uma ma o mata mo fi. Me foi ngai I na ngo o ia o le tua mata mo fi. Amen. His name shall be called wonderful. O mata mo fi me uma na foi. Pa wala na me tatou le foi o temi. O le tatou weva I la fa malu. Mata I pe fe awal malo pe foi. Amen. Pe o tatou ia. I tangata uma. Ina ia Salomon. Awa o le tatou te fa mo atu I le tunu o Yesu. Israel. E o mai le taimi ni e o tai tonu to te reo I tai. Ia Yesu o la to fa. O la to Mesia. Pa me o fa te tani pero la to Mesia. Amen. Ala vane na ta to mare no o le tu. Le no na fora fora I. Ele o tai tonu. Ele o tai tonu le o mai taimi ni e Yesu o la to Mesia. O te mana o to ta watu I fa fonga mai ta to watu no Samoa. I ona I tu e fia o fa fonga mai ta to watu no. Ia ele va pe fa to fa to no por canale I o ta e na tu wa ye ina ia tato Salomon ia tato wo ese ia mo le ranga wa le o mo sulu mai le mama mo Yesu ia tato fa mama mai na io tato roto tato te fai me sidi ia le tu se manu mo tato wo no pe ia no fa ia tu mo o le nga tato te ngai o I foi o tu ai tato te toi ngai oi muri foi o tuai le taimi nei a wani e manatu se Ele to Salomon se tu mo. ele isi se toi fa manatu o tu na tala tato o fa fonga ele fai na ta tia le tu mau I ona e maro ia le tu mau le se me fai le taimi nei o mau o tu maro si mau fo so maro si ma sunga foi feo. A me se foi le sunga I le fa tonu ia mai ia tato te mingo ia tato Salomon ia tato o ese mo le leanga o tato umana tato ia le leanga
ai pe taʻina ua afio mai Iesu sau mamaliu mo i tatou ia lea ua tatou maua nei fa'aolataga o tatou a lea ua tatou o'oa i falaseu a sa'a i ma'amali ona o le fa'aolataga uma le sauni na tapena ato'atoa Iesu le fa'aolataga e le'i fa'atagā tapenaina Iesu le fa'aolataga ai sea sai lona mafaufau i tatou uma atu nu'u uma o le lalolagi sai lona mafaufau i tatou uma e ui ala na tatou le taitonu o to'atele o lo'o ifo pe i tupua pe ona saunoa le suga le faife'au ia e toe afua ia se tae afu toe tu'utu'u le opega le loto pe fetalaiga ia Iesu ia petelu tu'utu'u le opega le loto ona e va'ai lei vavega a fa'apea le tatou nonofo ai pe le papa'u na Paulo me bo tatou na masa sai lo pe ia ma masa sai lo pe a o le taimi e tu'utu'u ai le tatou opega i le loto pena i le poto pe te fa tangata fai na ngata fai na ngata fai ni na sola le poto pe te o le lopo la me la fai ai tu la i mai ro i le tautai ia ma tu o le penga le loto a pe na fo i fa fo ma tato wat nu a fai e fa fo ma i fi ma tu a wala wat ia e fa pe na so ma tu manatu tato mafutanga ma tato wa ia tu i le tua o le o toi mamao na fia mai ia e tato sala mo ia tato wa ai atu ia te ia malona manu malo tato sa vali e pe ruma ai awa tato te o mo tato tu e fo e tua le anga o tua o iai le mala ia e fa ma ia pe o sa u te tato iai le fa i no ne ta upu ia tato le o alo lava o tato taimi ai tu sia va tu si ta mai ne muri ale fa mo le ale tato pasta tambal mo ia tato foi tau mai foi pu e tolu tasi fa mai lo na lo ia tato sia la ki le meri to ia tato malo lo elo ia au fa'atuina e ia le aso fa'amasino ai e lalolagi ma le tonu e le tagata ua tofia e ia o lo fa'amaoni mai ai e ia i tagata o malama i lona toe fa'atu mai a te e o oti fa'alogo i la toe mai o e o oti o tauemu mai lea o isi a ua fai mai isi ma toti toi fa'alamoani a te oe le nā upu o nā alua leo Paulo na i ola toluma a ua pili atu nisi tangata i a te ia ma ua tatito mai e ai tai o nusu lea pako ma le fine wewe e a tamari o isi foi fa'atasi mai la ua ma ne ia le painga ai a kele e se ma ne fa mai ma tangata i te talu tali tonua ma to si fa longo ko yo o le upua le fa longo ko tu ma ko si fa longo ko sa mo mai o isi tangata o isi ka la ka we ne ka ko mo ne la ka we mo mele ka o mai po le nga ko ku wa lo ka la la fa fa me ia ko so me ia ele kan kumu ta ale kan kumu ia na ko si fa longo ko po e tangata le ka mau io kello ka ko le e la vanga ia fa le mesen mai la lo i vanga ka ia ia matangata la ia le ka mai ka ia le mesen o ia e ko fa e ma fingi ko ma mai la le ka ua mai ska ia mai la e mele mana o te fa tau pe mai la ia o le mele ia o ma motatu o lo la ria tato uma o e mata mai mai o se au ma le upo le tua tato te mane na o ai tala no pea fai lo pea ina yo tato la mona se au ma le upo le tua e le ngata le nei polkala mea se polkala mea te mata ai ma e fa longo le fa soa mai le fa ingaruanga le upo le tua tato te la ngona ai le fa maoni o le tua ma le sola ai mata i le ma le polkala ia e te la ngona le
manu ma le whaunga le upo le atua e tala noa mai ei le polkalame a mata fo isi polkalame mo mata atua e sile mata ngofia la te whaalonga lona upo le mo mole mainga le upo le atua e sile o tangata i le awhionga pa ia le atua tangata o lai mata tau ma whaia le whina ngalo le atua ia o la nepu la fiafi ia o no tātou taimi ia Batu le angana whaafitai tele leo mai mua mai nei tūna fiafi. Le o e mai mua mai lunga le YouTube, e mai se fo ia o paanga masani o le nei por kalame, o e mai mua mai ia whaamanuia le tua lau whaafonga nei a fiafi. To e ki mai lau ke fongi le nama yaso le astofi le nama yaso. Ia mo nei a fiafi o na o le mātou taimi ia whaamanulua tua i tātou por kalame nei a fiafi. Mori atu le nganga whaafitai nei a whiawhi. Ia ai tu uali nei upu e alu loa. Ai so mana onga. Ia whaifo i te le talia Iesu e ma lii ma whaola i lo soi fua mo tātou ola. Ia e ma whaina te talo atu le au na le atua nei a whiawhi. Ia e te talia Iesu po whea lawa le mena te alala mai ai le atu nuna te au mau mai ai. Ai whaalongo mai nei upu le malo le atua. Ia e talia Iesu e ma lii ma whaola i lo langa. Ia mai so tātou o langa o na le atua. So e leo ia e mātou se tali. Whaatua tua lo loto i le tua, ma tonu i le tua, e mai e le tua le tali ati oe, ma whaamana ma lama ati le mai e le tua le tali ati oe, ia tu le tu sunga ia le ati nu, ia whaia le talo le whaalutanga le nei a fiafi, ia whaiua tu ele le nei a fiafi ma lo whaala lava. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Yes. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Amen. Thank you, Father. Maliu Yesu, atoi tu manu manu. Thank you, Jesus. Io vaile tua no matu ma. Wa falongo I la upa. Wa o taitonu I la upa. O e lava o Yesu na maliu I le satau. O na oau ma o sala. O lo toto pa ia. Ua mangalo ai o sala mo fali tonu no matu. Tama o vela upu lei fiafi. O tadia lo feta lai mai le fiafi lei no matu. O ilo foi o au o le tangata no sala. O au foi o le tangata o e wha mangaloina o na sala. Ona o lo toto pa ia. O lo maliu malo lea o manu malo ai. Ngāko pa ia a whio mai. Ia whamanatu mai pēr ia te au laka I sno mai e whiawhi. Ina ia o tuma wai. Se ia o le aso na e whola mai. O le aso I te whio mai ai. E te si tia lau e ka le sia. Ta mau te whia iai nai. Yes, Father. O whaftai te mawa tai Yesu whaftai a ngāko pa ia. I lau mo Yesu. Amen. Whaftai le tua lo mātou tamau te ia whiawhi. Tātou umalama ne tania la whautana ma te talo ne talo tamau I whaui antua la tonu ia whiawhi. Rea le upu le tua le ne ia whiawhi I whamanu au I o lātou lonto. Lātou uma le mata mai ne ia whewhamanu atu le te lātou. Ta mā mātou wālau la upu le ne ia whiawhi a mātou whalongo. O I whetalai mai atu I mātou ne ia whiawhi ka mā. Ia whaia lau whina ngalo aua ne whaia o mātou loto. Rei mātou I me whai ngālu enga mātou te au kauna ma ngālu lue tau tue lau ngālu enga. Au whaia lau whina ngalo whamanuia le tua le auso nei. Wamanuia lau au auna ia mai le tua o le nei pol kalame lopo tini le tua.
le tua iai lau whaamanuianga Ia lau e kalesia Kirisiano. le malama le koni e tinga o mea uma le tua iai lau whaunga ia whaamanuia le kalesia lau auna mawhaitua le e kalesia e onga le nei maosa le tua mato talo iai au whaamanuianga le au whaingaluenga mata mai ia nei o mato matua le tua le nei au ho atu la whaamanuianga le tua lo atu no le tua mato wal au so mato se uku so na mato tau tala whamangalo i mato o la whanau le nei a whanau nisi o la ngai mai le tua whauau le nei porta lame le tua iai la whaunga le uso le tua au auna le tua whaia lo whina ngalo whamanuia mai oi le tua le nei a whia tele pe so vi ingalo mato o tua. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Yeah. Hallelujah. Mato nei awalo fatua i o tato ma sanga ni fiafi. Sunga ya malo le tinu malo fo ma fulu sunga ya mo malai so lofa ma mai nga ya malo nei tangata i suafo Yesu fato fam fa so fuatu. Amen. Oh, Lord.